Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios benshoná bo rikamente i bon bini na e programa aki E Kaminda i e Bèrdat, kaminda awe tambe nos ta bai kompartí e Palabra di Dios ku bo. Den e programa anterior nos ta bes ta wak Mateo 24, un kapítulo hopi interesante ku hopi tema den dje. Eigenlijk Mateo 24 bo por saka kada tema i studia nan. Pero e meta ku nos tin ta awor ta di pasa dor di e buki di e bukinan evangelionan aki i toka e puntonan aki mantene nos mes solamente den e bukinan aki. Dis pa bo skucha e temanan aki i despues un otro oportunidat Dios duna nos, nos lo bai mas profundo. I nos a keda na Mateo 24, 21 kaminda ta papia di e gran tribulashon. Ban toka un alabansa i despues nos ta bin bek den e palabra di Señor i nos ta kuminsá einan na Mateo 24, 21, Prepará bo mes, si bo ta na kas bo ta, bo blachi, bo Beibel, bo pèn, pa hasi anotashon. Anto nos ta bai den e palabra di Señor. Ban toka un alabansa i nos ta bin bek esaki. Abba, Tata, personan ku gusta adorá Dios. Amèn. Di nada mas dushi pa adorá Dios, di nada mas dushi pa sinti e presensia di Señor. Sirbi Dios ta un kos masha spesial mes. Wak ántes, promé ku mi a kombertí na Señor, mi ta supuestamente sirbi Dios. Mi sa ku tin un Dios ta eksistí, mi tin deseo di tin kontakto kuné, mi ke sa mas di dje, mi tabata kere den Dios, pero esei no ta sufisiente pa salbashon. Beibel ta bisa ku demoño tambe ta kere, pero nan ta tembla. Ami tabata kere, pero mi tabata tembla, so mi ta keda den piká. Alabansa na Señor. Si Dios duna e demoñonan oportunidat pa kombertí, nan lo kombertí masalmente, pero no tin oportunidat pa nan. Pero pa ami ku abo sí tin oportunidat. Anto ora nos entrega nos bida na Señor, einan nos Spiritu Santu bin biba den nos, nos por komuniká ku Dios den spiritu. E ta buska berdadero adoradó. So tin adoradónan masha hopi tin ku ta pretendé di adorá Señor, adorá Señor ku reggae, ku balia, ku tantu kosnan. Esei no ta adorá Señor, esei ta adorá karni. Pero Dios ta buska e berdadero adoradónan, Juan kapítulo kuater ta bisa, pa ador'é kon? Den spiritu i den bèrdat. Pasobra Dios ta spiritu i adoradónan asina e ta buska. I e kantika aki ta papia di adorashon di Dios, di e presensia di Dios, ku no tin nada mas presioso ku esaki. Amèn. Dios bendishoná bo rikamente. Ban den nos tema djawe, kual ta Mateo 24, nos keda na versíkulo 21. Over di e gran tribulashon. Mi ta konsehá esunnan ku no a skucha e programa anterior, skuch'el, e kaminda nos a splika e e versíkulonan promé di Mateo 24. Nos ta ban na versíkulo 21 ku ta papia di e gran tribulashon. Mas orashon pidi Dios su guiansa. Dios, bo ta grandi i poderoso. Señor, bo palabra ta drenta kada kas awenochi, kada hogar. Por ta den auto bo ta, e palabra di Dios ta tocando bo awenochi. Señor, la bo palabra santifica, la bo palabra purifica, la bo palabra ta alimento y remedi pa cada un, Dios mio. Esun cu ta enfermo ta ricibi sanidad, esun cu ta tribula ta ricibi liberacion, esun depresivo Esaki ta laga los den nomber di Jesus. La bo palabra bendiciona cada un cu ta scuchando, Dios mio. Bo paz y bo presencia wordo senti den cada hogar, den cada cas, den cada curason. Mentenan wordo liberta den nomber di Jesus, Dios. Mi ta pidi bo y yama bo danki, Señor. Amen. Mateo 24 versiculo 21 ta bisa asina aki. Pasobra e ora ei lo tin un gran tribulacion, manera nunka tabata tin for di prinsipio di mundu te ku awor. Amen, komprondé bon. Lokual ku nos ta sperando awor aki, bo bisa mundu, so mundu no ta sperando, iglesia. Lokual ku iglesia Pentekostes ta sperando awor aki ta e rapto dje iglesia. Kaminda Hesus lo desendé for di su terser shelu, for di e planeta Mas leu ku e streanan aya kaminda tin e terser shelu, nos ta mira shelu, e lo bini i lo bin buska esunnan ku ta salbá, esunnan ku a apsept'é i ta biba p'e. Den e rapto dje iglesia nos lo mira ken ta ken. Den e rapto dje iglesia nos lo mira ku bèrdat por a sirbi Dios manera hopi ta bisa ku por sirbi Dios awor aki. Pasobra ora e trompètnan zona, E Iglesia di Dios ta subi. E Iglesia no ta un edifisio, e no ta un grupo di denominashon, e ta tur esnan ku a entrega nan kurason na Señor i ta biba p'e konforme Su Palabra, esnan ku ta respetá Su Palabra. Pues e rato dje Iglesia bini kaminda tur beibi chikitu lo disparsé di un momento pa otro. Pasobra bo beibi den bo man son muchanan di Dios, nan ta inosente. Nan lo disparsé. Tur kristian di bèrdat lo disparsé. Di un abrí i será di wowo. Si bo a keda, ta nifiká ku bo no tabata sirbi Dios komo debe ser. Sea ku nan a prediká bo kos ku no ta kuadra, òf sea ku abo no a sigui lokual ku nan ta prediká bo. Den rapto nos ta mira ken ta ken, pero pa hopi lo ta lat e momentu ei. Anto ora e rapto bini, ta kuminsá un tribulashon di shete aña. E promé tres aña i mei e antikristu lo surgi i lo trata di buta pas rònt mundu. Lo tin skarsedat, lo tin hamber, lo tin peste, kosnan lo bira mas teribel ainda pa motibu di gueranan rònt mundu. Si bo wak awor aki mes dor di e medidanan ku ta wòrdu tumá kontra China, kontra Rusia, ku no ta Rusia por ehèmpel tin pipanan, si bo bisa esei pipanan kaminda konduktonan di pipanan ku ta manda gas pa Europa. E petroleo di Rusia, tur esakinan a wòrdu prohibí awoki dor pa Europa Komun i pa Estados Unidos, pa asina manda Rusia na rudia pa stòp e guera kontra Ukraina. Pero dor di esei tin skarsedat di petroli, e kosnan ta bira mas karu, e produktonan ya kaba ta birando karu i skars. Rusia ta den un debakel finansiero teribel i tin hopi nesesidat, kos ta birando karo einan tambe i problema ku China tambe ku tarifa etsetera. Esaki lo bira aun mas pió ora e rapto bini. Kosnan lo bira den mal en peor kreyente, kreyente oyente. Amen. Anto ora e antikristu surgi, ora e rapto bini, e tur e salbanan lo bai den nomber di Señor ta nos speransa, nos deseo, esei nos ta wardando awor aki pa Cristo Hesus bin buska su iglesia, bin buska nos, saka nos for dje mundu aki tanten ku nos no bai ta un trabou pa realisá di prediká e evangelio, di yama kada un arepentimiento, so Cristo Hesus ta bini pronto. Pero ora e trompetnan zona, Cristo Hesus desendé ta bin te na tera, te den nubia, nos ta bai enkontrá kuné den laira i bai kuné ariba. Lo ta un desaster riba e mundu ke so miyones di hende lo bai, avionnan lo kai, outonan lo dal, barkonan lo bai pega, kapitannan ku ta kristian etsetera. Ta tin un lo tin un desaster, un yoro, un lamento, bòshennan ku a disparsé, yunan ku a disparsé i lo kuminsá e tribulashon, e kos asina kaótiko ku lo lanta unu aya na e ropa komun ku nan lo bisa ok ey tur kos ta bruba nos mester tuma desishonnan rápido. Nan ta apunta un komo e presidente di e ropa komun, su promé presidente ku ta kaminda mas unu ainda kaminda e ta esun ku ta disidí e ta e antikristu. Anto e promé tres aña i mei nan lo trata di buta pas ku eseinan, e ta mustra mira un pasifikador, si bo den Apokalipsis kapítulo seis ta present'é e ta birba un kabai blanku i ta duna un korona na dje, e testigu di Jehová nan ta bisa Hesus nan ta robes. So nan kere Jesus ta Dios? No ta Jesus. E ta wordo haci rey. Un corona ta wordo duna na dje. E no ta rey. E ta wordo haci rey. E ta bin den un falso pas, pero despues ta guera lo bin constantemente. Y na mitar di tribulacion, shete aña di tribulacion, ta cuminsa e gran tribulacion. Pasobra nan, e anticristo aki cu su ehercito lo bay persigui tur esnan cu no ke absta e marca. E lo e ta den Israel i lo persiguí e pueblo di Dios. Versíkulo 21 bia mas, ke ta bisa? Pasobra e ora ei lo tin un gran tribulashon, manera nunka tabatin for di prinsipio di mundu te ku awor i ku lo no tin nunka mas tampoko. Amen, algu teribel. Bo a skucha di gueranan teribel, esaki lo ta esun di mas teribel ku tin pero riba rònt mundu. Versíkulo 22. I si e dianan ei no a wòrdu hasí mas kòrtiku, ningun bida lo no a wòrdu salbá. Amèn, wòrdu hasí mas kòrtiku. Kuantu tempu? Tres aña i mei. Shete aña di tribulashon, pero tres aña i mei di gran tribulashon. Na e mitar ei, no solamente tin e, den e promé tres aña i mei tin guera ku tur eseinan, tin hamber, tin peste, i tin hopi huisio riba e naturalesa. Mondinan lo kima, lamannan lo bira sanger, lo tin tsunami, lo tin temblor. E, e, e tera ta paga un prijs pa lo libertá dje maldishon ku Dios a pronunsiá riba dje pa no maldishoná Adam ku tabata su kreashon. Anto lo tin tur esena den e promé mitar. Pero den di dos mitar di gran di tribulashon ku yama gran tribulashon, einan e antikristu lo kuminsá persiguí tur esnan ku den gran tribulashon, den tribulashon, lo kombertí, lo entregá nan bida na Señor. Hopi kristian, asta pentekostal, ku lo keda atras, e momentu ei lo skohe pa Señor. Anto eseinan, si nan no sta e marka, nan por kumpra, nan por bende, den begin ta opshonal, pero despues e ta obligá nan. Anto si nan no ke, lo persiguí nan. I Dios ta hasi di nan tres aña i mei so, si no ta, Dios ta resistí. Versíkulo 23. E ora ei si un hende bisa, e ora ei si un hende bisa boso, Mira, ata e Cristo aki òf at'é aya, no keré. Pasobra Cristonan falsu i profetanan falsu lo lanta, i lo hasi señalnan i maravianan grandi pa pa gaña, si ta posibel, asta e elegínan. Amen, kosnan teribel lo bini. Promé ku e gran tribulashon i despues tambe. Promé ku e gran tribulashon kosnan teribel lo bini. I hopi hende lo lo lanta komo supuesto profeta, supuesto señalnan, pero no solamente esei, e falso profeta ku lo lanta den tribulashon, gran tribulashon, tambe lo hasi señalnan grandi. Anto tin hende lo kere nan. E ta bisa, nan lo gana si ta posibel asta e eskohínan, tantu promé ku e rapto i despues di e rapto. Pero abo ku konosé e palabra lo no wòrdu gañá. So e palabra di Dios ta mustra nos kiko ta kiko. Nos ta pretendé di ta perfekto, pero si nos ke komprondé e Palabra di Dios pa biba e Palabra di Señor. Ke ta sigui bisa? Mira, mi a bisa boso di antemano. P'esei, si nan bisa boso, At'é ta den desierto, no sali bai, òf, At'é ta den e kamber mas paden, no kere nan. Pasobra meskos ku lamper ta bin for di pariba i ta kòrta te pabou, asina benida di e Yu di hende lo ta. Kaminda e kadaver ta, einan e águilanan lo reuní. Amèn. Ke ke mena kinan? Esaki ta papia di e di dos benida. Ku ora mas splika ku e ta bin e rapto na komienso di tribulashon, tres aña i mei di kosnan teribel riba naturalesa, guera, keseinan, na mitar di e tribulashon ta bin gran tribulashon ku huisio riba naturalesa lo sigui, lo tin guera, plus lo tin persekushon dje kristiannan ku a kombertí den e tribulashon. Amen. Anto kinan ta sperando? E benida di Hesus na final di e gran tribulashon aki. Despues di shete aña Kristu Hesus lo bini na tera. Entonces e ta bisa, Meskos ku e lamper, e lamper, e relampago bo ta mir'é, pero den rapto bo no ta mir'é. Dus, manera e lamper, henter mundu lo mira Kristu Hesus desendé i bin bringa e bataya aya na Armagedon, na Israel. Ta bisa ta bisa nan, kaminda tin e kurpa morto i nan e águilanan ta. So, den lugá ei lo tin un mortandat asina grandi ku bestianan di mondi lo kome e e kurpanan aki. Awor bo ta bisa si e pueblo di Israel ta e pueblo di Dios ta kon bin nan ta keda, pasobra gran parti no ta kere ku Hesus ta e Mesia, ku Hesus ta Dios. Israel, ku a duna nos e Salbador di mundu, no ta kere ku Hesus ta e Mesias. Mayoria no ta kere, pues nan lo keda. Pero si, pero un hende ta bisa, pero nan ta hudiu, nan ta sigui e e hudaismo, nan ta sigui e lei. Awor ku den grasia nos ta, si bo mantené lei, bo no ta wòrdu salbá. Ta p'esei nan lo keda, i tur esnan ku ta mantené lei tambe lo keda. Ya, pero esunnan ku ta rekonosé Kristu Hesus. Beibel ta bisa, Tur ku inboká e nòmber di Hesus lo ta salbá. Pero e mayoria di israelitanan no ta kere ku Hesus ta e kaminda, e bèrdat i e bida, ku niun hende no ta bin serka Dios sino pa medio di Kristu Hesus. Amèn. Pues, mayoria di e pueblo di Dios, Israel, lo keda i nan lo ta ansia. Pasobra nan ta lesa e ora di e dos benida ku Hesus lo bini na final gran tribulashon, gran tribulashon, des nan lo ansia pa Hesus bini pa kaba. Amen. Ban wak tambe den Marcos diestres, tambe ta bisa mesun kos, ku ta lesele, solamente kambia den diferensia, lo mi splika un ratu. Marcos diestres, versikulo tres te ku bintitres ta papia kasi mesun kos. I ora ku e tabata sintá riba Seru di Oleifi enfrente di e tèmpel, Pedro, Santiago, Juan i Andres tabata puntr'é. Akinan ta un detaye ku Mateo no a duna nos. Akinan e ta bisa presis ken tabata huntu kuné, Pedro, Hakobo, Juan i Andres. Pedro, Hakobo, Juan ta esunnan ku ta mas serka di Hesus. Bo sa, nos mes sa ku Hesus a tin mas ku setenta disipel. El a skohe diesdos, i den e diesdos e tin tres, Pedro, Hakobo ku Juan. Andres ta ruman di Pedro. E sigui bai, sigui bisa, sigui lesa. Si nan tabata puntr'é ora nan tabata nan so kuné, Bisa nos ki tempu e kosnan aki lo sosodé, i kiko lo ta e señal ora ku tur e kosnan aki lo wòrdu kumplí? Hesus a kuminsá bisa nan, Mira pa ningun hende no gaña boso. Hopi lo bin den mi nòmber bisando ta ami t'e, i lo gaña hopi hende. I ora boso tende di gueranan i rumornan di guera, no spanta. E kosnan ei mester tuma lugá, ma ainda no ta e fin. Pasobra nashonnan lo lanta kontra nashon, i reino kontra reino. Lo tin temblor na vários lugá i lo tin hamber. E kosnan aki ta e prinsipio di dolónan di parto. Ma mira pa boso mes, pasobra nan lo entregá boso na konsilio, i den snoanan boso lo wòrdu sutá. I boso lo para dilanti di e gobernantenan i reinan pa mi motibu. Akinan primeramente e palabra ta dirigí na e hudiunan, pasobra nan lo keda atras. Hesus ta papiando kinan ku e hudiunan. Pero lo tin paganonan tambe ku lo kombertí den gran den tribulashon. E tribulashon no ta trato ku e gentilnan. Awor ku Dios duna nos e trato 2000 aña kaminda nos ku ta pagano haña chèns i a drenta. Dios su oloshi pa ku su pueblo Israel a detené i falta un siman mas pa wòrdu kumplí shete aña mas di e e profesia e e profesia ku Daniel a risibí di e 70 simana di trato di Dios ku su pueblo. Ora nan a krusifik'é, nan a rechas'é, e oloshi di Dios a stòp. Anto falta shete aña. Des gran tribulashon Dios ta bolbe trata ku su pueblo Israel i lo tin pagano ku no a sabi di apsta miserikòrdia di Dios den e 2000 añanan aki ku lo keda atras, miyones ku tambe lo haña salbashon. Pero akina e ta papia ku su pueblo. Versíkulo. Dios. I e evangelio mester wòrdu prediká promé na tur nashon. I ora nan arestá boso i entregá boso, boso no preokupá di antemano kiko boso lo bisa, ma bisa loke wòrdu duná na boso na e ora ei, pasobra no ta boso ta papia sino Spiritu Santu. I ruman lo entregá ruman na morto, i un i un tata su yu, i yunan lo lanta kontra nan mayornan i lo hasi ku nan lo wòrdu matá. Entregá nan na kiko? Pasobra lo yega un momento ku e antikristu lo eksigí pa tur hende wòrdu marká. Un chip, ami ta kere, ami ta kere ku ta un chip ta, Beibel ta bisa un marka na bo man drechi òf na bo frenta. Ami ta kere ta un chip ta ku sin dje bo no por kumpra ni bende. Ya, dus tur bo informashon ta bai den dje i bo si bo apsept'é, bo tin ku apsept'é den bo hende optional, despues nan ta obligá bo pa apseptá esaki. Si bo no apsept'é bo ta wòrdu persiguí. Ano tin tata ku mama ku lo entregá nan yunan pensando bon, pasobra mucha pasando hamber, lo tin ku skonde, mi ta entregá bo, no ta nada malo, dis un chep den bo man drechi, no ta hasi bo nada, tin dis un chep na bo frenta. Ya, anto e nan nan lo entregá un na otro, tin ku bon intenshon, tin ku mal intenshon. Sigui bai, versíkulo. Versíkulo 13. I tur hende lo odia boso pa kousa di mi nòmber, ma esun ku perseverá te na fin, esei lo ta salbá. Ma ora boso mira e abominashon di desolashon ku profeta Daniel a papia di dje, pará kaminda e no mester ta. Amèn, pará kaminda e no mester ta den e tèmpel di Dios. Amèn. E ora ei, laga esnan ku ta na Hudea hui bai na e serunan. Amèn. So einan e kos ta bira teribel, pasobra e antikristu lo bai eksigí e pueblo di Israel ku a kere ku ta e ta e Mesias, nan ta apseptá e e antikristu komo Mesias. Hesus a bisa, M'a bin den nòmber di mi Tata, boso a no apseptá mi, pero un lo bini den su den su mes nòmber, esei sí boso lo apseptá. Di antikristu, ku ne lo sera un pakto. Anto ora e bota e imágen ei den, e ta eksigí adorashon na imágen ei tambe. Ban sigui bai. 25. 25, I no laga esun ku ta riba dak baha bai den su kas, ni drenta paden pa kohe nada den su kas. I no laga esun ku ta den kunuku bai bèk pa kohe su mantel. Ma ai di esnan ku ta na estado i esnan ku ta kria yu na pechu den e dianan ei! Ma hasi orashon pa boso huida no sosodé den wenter, pasobra den e dianan ei lo tin lo tin un tempu di tribulashon manera nunka tabata tin for di prinsipio di e kreashon ku Dios a krea te awor aki. E ta bisa ku na un tribulashon, i na Mateo ta papia di gran tribulashon. Ku ta e parti final di e tribulashon, sí. Amen. I ku lo no tin nunka mas tampoko. I si Señor no a hasi e dianan ei mas kòrtiku, ningun bida lo no a wòrdu salbá. Ma pa kousa di e elegínan ku el a skohe, el a hasi e dianan ei mas kòrtiku. Amen. Awor ku bo ta mira kon mundialmente e hendenan riku, mira Bill Gates kisakinan, ta trata di baha e poblacion mundial dor di tanto cos cu nan ta bin cune, mi no ke bay den detaye pasobra nan ta bisa ta teorianan straño, pero nan ta un preocupacion den gran tribulacion naturalesa, guera lo baha e poblacion di mundo te na mitar, hopi morto lo tin. Nos sigui bay. Anto si un hende bisa boso, Mira, at'e Cristo aki, òf at'e aya, no ker'é. Pasobra Cristonan falsu i profetanan falsu lo lanta, i lo hasi señalnan i marabianan pa gaña, si ta posibel, asta e skohínan. Ma tene kuidou, mira, mi a bisa boso tur kos di antemano. Amen, Cristonan falsu, profetanan falsu lo lanta, ta lokual ku nos ta mira tambe. Ya, tantu promé ku e rapto i despues. Despues di e rapto lo tin e e e tres personalidatnan, personahenan. Lo tin e antikristo ku ta un presidente di Europa Komun. Lo tin un dies paisnan di e binti kuantu ku nan ta, bintiseis ku mi nan ta, ku lo uni mas ainda i duna e hòmber ei tur poder riba nan ku e ta disidí pa nan rechtstreeks si mester kambia den leinan. Lo tin e profeta falsu, un lider religioso mundial lo bira profeta falsu i Beibel ta bisa ku lo hasi señalnan grandi i lo tin Satanas. Satanas lo duna e antikristu poder pa hasi maravianan. Satanas gusta imitá. Nos tin e Tata, e Yu i Spiritu Santu i e tambe ta bin ku tres pa imitá e antikristu, e profeta falsu i Satanas. Nan lo ta esnan ku ta e ròlnan mas importante den e periodo ei. E e iglesia di Señor lo wòrdu raptá. Dus e klamor, e orashon ku e iglesia ku ta wòrdu ku e iglesia ta hasi awor aki pa mundu, pa bisiñanan, pa bisindario, pa paisnan, pa islanan, lo bai. Dus e iglesia awor ki ta deteniendo Satanas pa no hasi mas maldat ainda. E iglesia, e kristiannan ku tin bia tin hopi hende ta menospresiá, yama nan kens, tantu kos ku ke sirbi Dios di bèrdat, ta deteniendo enemigu pa hasi mas estrago ainda. Pero ora e bai, lo no tin nada mas pa detené. Ante ora e antikristu, Satanas, lo haña full control riba e mundu aki, cual cu ta di dje caba. Ya, anto nan e cosnan lo bira aun mas teribel. Leynan lo ora bo ta den su man. Bo ta mira fe awo cu mester ora prepara, ya. Wak por ehempel di di tempo di ora di covid ta ta un ensayo cu ta ta. Di repente leynan a cambia cu bo no tin mag sali bo cas, casi nan a obliga bo pa tuma e angua di covid aki. Tin hendenan, por ehempel nos tin rumannan cu Mester apsept'é si no nan por a bai trabou. I na kambia lei ku nos por bai, nos por a bai iglesia, iglesia ta será. Solamente djestres hende bo tin pidi pèrmit. Dus, esei ta algu simpel, dis un tèst e enemigu a hasi pa mustra kon a bai funshoná. So den e tempu ei lei lo wòrdu botá den man di enemigu. Wak ku nan ta kambia lei i i bin ku kosnan ku awor ki bo bisa na papiamentu nos ta e, eso, hij òf zij. Bo momento ta ta ki pronombre ku bo ke bo ke bota bo tin mag skohe esaki tantu kos di lokura ku lei ta impone riba e ser humano. E tempu a avansa nos ta sigui den un siguiente programa nos ta wak den Lukas 21 shete ku 24 ku ta papia tambe mesun kos. Dios bendiciona bo te un otro programa. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes di Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa cu stima bo y ke mira bo bon, ta p'esey semper ta bisa bo e berdad tal manera e ta. E programa cu ta trece bendicion di Dios pa Boneiru, Antia, rond mundu te caminda cu bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.